Salam celing Indonesia. Ya, kali ini updatean saya akan sedikit unboxing barang yang udah saya pesan kurang lebih 3 hari baru sampai. Sebuah item dari koleksi Po Amerika. Bisa dilihat sendiri, saya pesan barang ini melalui web Tokopedia. Ya, langsung saja kita buka tanpa basa-basi lagi. Wih, saya dapat gantungan kunci bertuliskan logo Zippo Zipper. Bubble wrap. Oke, coba kita teskan bubble wrap. Inilah barang yang saya pesan. Buah insert Zippo original Amerika. Ya, nanti untuk reviewnya akan saya buat video di segmen selanjutnya. Oke, terima kasih telah menyaksikan sedikit unboxing ini. Semoga bisa menghibur bagi kawan-kawan pencinta koleksi Po sekalian. Ya, sampai jumpa. Salam celing Indonesia.